Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrikapersad Santokhi tei waka go a di së u Communicatiedienst Suriname, CDS. Disi dë wan u dee wooko kamba wan u dee afdeling u di kabinet fi ën. Nöö a go luku unfa a nango ku dee sëmbë fi ën di ta wooko naandë sö. President tja ko a fesi taa a wai seei ku di fasi fa dee sëmbë aki ta du dee wooko. Ma de musu mei möiti möön taanga u tja di nyunsu u di regering ku möön taanga taanga a fesi. Ibi wan yuu, ibi wan momenti di libimakandi musu ta sabi andi di regering ta du. Sö a tja ko a fesi a di go fi ën a CDS. Gaanlanti ta piki köndë taa gaanlanti tei di bosoiti taa de o subi dee möni go a liba, dee möni di de ta heepi pooti sëmbë a di köndë aki ku gaan sëmbë, sociale uitkeringen. Dee sëmbë dee ta kisi AOV hën da di gaan sëmbë möni, nöö a o subi kumutu a 1000 SRD go a 1250 SRD. Dee sëmbë ku beperking, duu dee möni o kumutu a 750 SRD, nöö a o subi go a 1750 SRD. Dee sëmbë dee ta kisi pootiman möni, de kai ën zwakke huishoudens, nöö duu dee o kumutu a 1000 SRD go a 1250 SRD. Di BTW hën da di belasting toegevoegde waarde, nöö a dë wan belangrijki soni di gaanlanti musu du u tja möni ko buta a lanti kasi, a dë wan bunu soni. BTW da wan nyunyun sowtu pei belasting di gaanlanti ta ko ku ën a di jaa aki. Sö gaanlanti ta piki köndë. Di fiscaal jurist de kai Roy Reiger, nöö a dii dee wooko pikisaba 26 daka u di liba aki, nöö a hoi wan presentatie da Regeringsraad te kaa a lei dë finifini unfa di soni aki musu wooko. A tja ko a fesi taa a dë wan belangrijki soni u heepi gaanlanti u feni möni ko buta a lanti kasi u du dee soni di gaanlanti musu du. Sö gaanlanti ta piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.